Zumtu u le nau, tuiṭum ah Jesuh Khrih ih a thlacammi, kannih khal milai kan si thei tawkin, kan ṭuan thei tawkin, Jesuh Khrih ih thlacammi cu tlamtling thei dingin, famkim thei dingin zuamnak hi kan rak nei ṭheu. Ih tuiṭum ah, tui kan dung naite ah, kan dung zarh ah khan Hakha in uktu kan Bishop Lucius Hre Kung ih hohanak in Christmas caan khal a nai vivo zo, puai kan tuahnak ding khal a nai vivo. Cumi lawng si lo ihsin, hi zumtu hmuahhmuah kan zate pumkhat kan si theinak dingin Pathian kan biaknak ah thinkhat lungkhat tein lungrual te Pathian kan biak theinak dingin ti tumtahnak nei in kan Bishop pa in in hoha ih hi Hakha khuasung ah rinsan tlak le upat tlak pastor tampi thawn thlacam tlangnak kan nei ih cumi hi tampi lungawinak a um. Himi hi ziang ruangah a si, ziang ruangah lungawinak a um a si ti le Bawi Jesuh in amah rori in a Pa ih hnen ih thla a cammi a si. Jesuh Khrih ih thlacammi hi Baibal Cathianghlim kan zoh tikah a tam tuk ciamco lo. Asinain pakhat fiang zet ih kan hmuhmi cu, ka Pa, hi leilung tlun ih i zumtu pawl, i thluntu pawl hmuahhmuah hi pumkhat an si theinak dingin thla ka cam a si, a ti. Asinain tulai leilung tlun ih kan dinhmun kan zoh tikah thinkhat, lungkhat te Pathian bia thei lo ih kan um caan hi tampi a um. Himi hi Jesuh Khrih ih tumtahmi a si maw kan ti le, Jesuh Khrih ih tumtahmi thawn a kalh awmi a si. Sihmanhsehla mi tunai ka sim vekin tubaite ah kan Bishop pa ih hohanak in hi Hakha khuasung ih rinsan tlakmi, upat tlakmi, zumtu, hruaitu, Reverend tampi, pastor tampi thawn rawl ei tlangnak, Christmas puai a cu tuahnak, thlacam tlangnak, thinkhat lungkhat te kan tuahmi hi ziangti tlukin a sunglawi. Hi Hakha khuasung ah a bik in Pathian ih thluasuah hi ziangti tlukin a um a si timi ka hmuh tikah tampi ka lungawi. Zumtu u le nau, hmailei Pathian kan biaknak ah, Pathian kan thangṭhatnak ah kan zaten Khrih ah pumkhat kan si kan ti ṭheu bangin, Bawi Jesuh ih thlacammi hi kan zate Khristian kan nunnak ah hin pakhat le pakhat huat awknak, do awknak, hmuhsual awknak um loin thinkhat lungkhat te ih Pathian kan thangṭhat, kan lomtlang theinak dingin hmailei caan khalah kan zaten zuam sinsin uh si. Bawi Jesuh ih thlacammi hi tlamtling theinak dingin kannih khal kan zaten kan ti thei tawkin zuam sin uh si, tiah nan zaten ka lo sawm a si. Tampi ka lungawi.